Okay, so beginning of the year, in fact February went to university, but ke ngoku because bendingenayo funding or NSFAS ndabuya esikolweni azohlala apha, and then when xa nditshilo kwinuka wam because I had a lot of followers at that time, waphakama usisi, I'm not sure if uAsanda but ingathi it is nguzini usisino, waphakama usisino wacela undijoyinisa uyinuka so that during this year ndihleli phantsi singahlali phantsi ndenze nje, and then usisi Asanda wandijoyinisa ulast ke ngoku yena. Wena, yes, that's me, Bhotani emakhaya nto zakuthi elichiza lichitha isichitho sichuma intswakha ichomele inhliziyo somachiza kalowo umqombothi uyabila seyiphi isihluzo namhlanje sisendaweni esigameko ungabusabuza kusemthatha kusendaweni ezinto ongalona kodwa siphethe usisi wami usisi wendawo somi into niyayazi kodwa ke kodwa sikho lapho nguye ozosichubela kabanzi sisi wami kunjani. Ngiyaphila khanda kunjani? Hawu ndiyaphila nani ngiyakubona eshayi kangaka abanye bayaziyo kodwa sisi wami kwabantu abangakwaziyo mani cela sichubele kabanzi mani ungubani waphi. Mna nguSomito on TikTok, I go by Somito. Gama lam Someleza Mbhobho, ndihlala apha eKwapheni but ndisuka eXhorha ekhaya. Okay, nice. Okay, wena sisi wami like there's the other day ne I came across i-video yakho ne TikTok like ndathanda nje energy yakho nendlela wawuyiyo kahle kahle ne but bengicela sichubele kabanzi wena kahle kahle ukuthi le nto yakho ye-content because one of the videos like endakhe ndayibona ne ithetha ngento like ingathi wayiqala i-content high school some yabona lawe so cela sichubele wena wayiqala nini le nto and u-inspirishwa yintoni uzibe uqala i-content kahle kahle. I think ndaqala grade 10 if andiphazami, grade 10 high school. I-TikTok bendiyithanda kakhulu. I had that time ndane-content characters ezininzi endandizithanda, uSiphokuhle, Sakhula nda-inspirisha ngawo isikakhulu ndandimthanda. Sakhula I think na-13 ndandi-obsessed nguSiphokuhle so wa-inspirisha uba ndicreate ezam videos and ndi-shy person like yabo, so TikTok nje I feel free, that's why I joined TikTok. So you like uTikTok ne? Yeah, Okay. I like it. But ke okay masithi ke ngoku ne ndiza kumnye umbuzo but ke ne uyeke loo nto. If ever like you're given a chance ne yokuthi ube famous around umthatha as like nje besemthatha ne ube famous abemthatha ne like yeyiphi change ubungaza nayo kwi-content creation like yeyiphi change okanye yeyiphi into bunga-improve kwi-content creators alapha emthatha. Yo. I'm not sure because andazi ezininzi content creators abemthatha, but I think eyokuqala i-discipline mna personal because i-content ezinye i-content creators imincisa igazi kubo yabo, ezinye ndizibone not zonke but zikhona ezimincisa igazi, umntu azirespekthe so that i-content yakhe nayo siyirespect. Okay, inkosi kakhulu ne. Okay, sisi wam ne as ubukho wahlaba kuyo le nto but abantu abaninzi I'm sure apha emakhaya ne babashocked kahle ne. Ukhona le activeness banayo like nje kwabo TikTok ne uyeke ube sonje kahle face to face ne. Okay. Le nto ye-content yakho like is it real you okanye it's just a content like le nto nxa uyivideo like unje kwawena in real life or just something nje oyenzela nje i-content or yayibona. Ndinje in real life xa sondiqhela ixesha elide, yabona xa uqala undibana nam ndinje kanje ndishayi and then xa ndiqhela ke ngoku ndiyakhululeka ndifane nam xa ndikwi-content yam content. Ndikothusile kahle. Okay, but ke ndingayitsibanga loo ndawo but ke sisi wam nesingayandi ngayo yazi yabazi babukele iingqondo zabo ziyathatha kancinci but cela sichubele wena be kahle ndiyayibona ne andizothi ndithanda nje iividiyo zakho ndithanda i-energy yakho kahle but I don't know exactly like i-content yakho ingantoni. Cela sichubele wena be i-content yakho kahle ingantoni like uphushani wenzani kahle ayibona. Ayinanto ingqongqo ngayo i-content yam, I do everything endikwaziyo ukuyenza bo, but ngoku since ndithengisa uyinuka i-content yam ndijonge kwibhizinesi yam sometimes ndenza OTDs and like ayimotivate ama-grade 12 usually kwi-live wam ayimotivate ubana uphushe esikolweni, ayimotivate uba singagive uphi and all that. Andinjalo sisi wam ne wachika into sisi wam ne uchika le nto inuka ne cela sichubele kabanzi mani ba eqaleni like ndiyibona icontent yakho like bungathengisa inuka like how do you become like ube sowuthengisa inuka like sowungumntu othengisayo uyayibona like kwenze kanjani like ufike kanjani kule nto ntoni ekubeke kuloo ndawo. Okay, so beginning of the year, in fact February went to university, but ke ngoku because bendingenayo funding or NSFAS ndabuya esikolweni azohlala apha, and then when xa nditshilo kwinuka wam because I had a lot of followers at that time, waphakama usisi, I'm not sure if uAsanda but ingathi it is nguzini usisino, waphakama usisino wacela undijoyinisa uyinuka so that during this year ndihleli phantsi singahlali phantsi ndenze nje, and then usisi Asanda wandijoyinisa ulast ke ngoku yena. Last okay I see la nto ethengisana like okay ne
I think that's a good thing, ne? That's a good thing, like wonderful into abayenzileyo, but ndiyoni khawushiye nje ilizwi liyi-1 nje for bona nje like masithi kuyenzeka ukuba bayibukele le video khawushiye nje yabona boyipromote le wonderful work. Very, very grateful, guys. Oh, sis, enkosi kakhulu, because yabona ngoku I'm doing something yabo ixesha lami andidlala phansi unyaka wonke ndibe ndi-depressed ndifumane nam sendingena entweni endingazifuniyo. I am very, very grateful. Enkosi inkosi ndibusise kwandapha endithathe khona. Siswam, hayi siyabulela kakhulu sibonga ukuthi silichiza kumadoda kosi sasanda kale nto bayenzileyo siswam ne. Mna ndiyithandela i-content yakho andinoxoka like I do live i-content ne, but yeah yabona so ilizwe endingakushiyela kuwo mna siswam like ndisiva le nto uyithethayo nebe okay what and what ukunyamezela kahle kahle yayibona kubalulekile ukunyamezela yonke into like kahle kahle nxa unegoli ufuna uyiachieva you need to focus kuloo goal yakho yantona noba uyisebenzele kanjani, but nxa uqonda uba uxelele uba kusezofika kulaa ndawo you need uzimisele yafuna ntona izamule kanjani uzimisela kubalulekile nonyamezela kubalulekile nto amagama amabini endinika wona ngo siswam kanti ukuthi ndiyabulela kahle ngoba khona kahle sendide ndibe lapha ndikusukele ukuthi kangaka ndizokuzela apha ndikuthandile mani yabona so ndizama ukuthi qhubeka ne-content yakho ne, but ke ubashiye ubutshile u-encourage ama-grade 12 abantwana besikolo yabona lawo ngabantu ke bajonga i-future yethu kahle kahle bona bosilungiselela sasincama kwezosikolo yeso thina ke kodwa ke wena ungabaxelela lizwi litheni wena kahle kahle ngoku uqhela baxelela but khawubashiyele njengoku aba bam because ngisho nababa bakhe bangayiboni yayibona. It's gonna be tough, Shem. It's gonna be difficult. Kusezoyiwa andifuna uthuka but kusezoyiwa kunzima grade 12 sleepless nights uzodikwa, but just though iititshala uzozizonda. I had one endazizonda because bayakuphusha too much sometimes, feel like it's too much, but iititshala sozikuphusha unless isibona i-potential kuwe. So believe in yourself, ustudyishe incwadi zakho, you know what you're working towards. Ungami ithemba, ungapush, like push up kakhulu so that whatever it is that you're working towards to iphumelele. Be the first one ifamily yakho ifakekho, be the last one ozothi mina I give up esikoleni sakho mayiphele nguwe, break the generational curse. Siyabulela sisi akekho amagama noko siyabulela kahle kahle ukwazi ke ngoku kahle kahle ne so machiza lo chitha umntu enhliziyo kusemeza ne-entertainment sibulela kanjani.